Ирон чъиритӕ раст цӕттӕ кӕнын, раст кувын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сусӕгдзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон форумы ацыдысты профориентацион мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы 15 скъолайы 100 ахуырдзауӕн, уыимӕ районтӕй дӕр сарӕзтой экскурси колледжыл. Бацӕттӕ сын кодтой тематикон ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕркастытӕ. Сбӕрӕг кодтой, Нарты кадджытӕ куыд хорз зонынц, уый. Мадзал бацӕттӕ кодтой Адӕмон фронты регионалон хайадимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ. Джоргуыбайы къуыри нӕ ахуырдоны фӕцӕуы алыхуызон бӕрӕг мадзӕлттӕ, кӕцытӕм ӕрӕмбырд кӕнӕм нӕ Ирыстоны хуыздӕр кӕстӕрты скъолатӕй, ахуырдонтӕй ӕмӕ ӕрбахӕссын семӕ рӕсугъд дӕсныдзинад, рӕсугъд амалхъомдзинад, кӕцытӕй сбӕрӕг кӕнӕм, къӕбӕр хуыздӕр чи кӕны, бӕгӕны хуыздӕр чи фыцы, абон лӕппутӕ цы куывтытӕ фӕкодтой, Нарты кадджытӕ хуыздӕр чи зоны, кафын, зарын, фӕндырӕй дзӕгъдын хуыздӕр чи зоны, фынджывӕрдмӕ йӕ сӕрӕндзинад чи хуыздӕр равдисдзӕни, алы фӕзилӕны дӕр сӕ дӕсныдзинӕдтӕ равдыстой. Красивое мероприятие, на которое мы пригласили детей мобилизованных. Дети изъявили желание сами поучаствовать в приготовлении тех самых национальных блюд, и в ближайшее время мы постараемся для них организовать такое мероприятие, чтобы они сами своими руками все это почувствовали и приготовили вот эти блюда. Инициатива совместная. Также у нас в конце недели празднуется во всей стране День матери, и также к этому празднику мы решили приурочить такое хорошее мероприятие.